Puasa ora, raweh ora, tidur gak apa seharian budek. Belajar modal loh. Puasa ora, traweh ora, ceto bete akhir. Mending kalau kerja mah. Puasa ora, raweh ora, ngaduk dodol gak apa tiga gantang. Puasa ora, raweh ora, tapi mulut paling bau. Puasa ora, traweh ora, acara bukber orang mau ketinggalan. Hadir terus. Puasa ora, raweh ora, lebaran ya ora. Lalu bagaimana sih? Salah itu. Tahu lu bang? Lah, emang bagaimana sih Bar? Gak tahu. Ya. Pedet.